Итоги оболлу нефирга сахасире информационной бири студияга Эдуард Руды. Бүгін сахасиригар сайлык күне билетене. Соғыта кыржағастыры желергар илан көрористер гал ақсаны әл бир. Сахасирин картыска түхер әтчеті аңды өтді сүйіз бастыңын ақсаныгы кейдем. Сахасирия бюджет телетерин салаячыгдар холобна джеланы тереддилер. Кенене доступная среда федеральная программанан спорт терлен атгыларга ананан кирбет. 3 миллион сол кобайы төкіннен орбутугар орбалылыр. Селестия терінен салаячы спорт инвентары ылар документерге сурьян сыя себеденені келлерін улахан сумманы бәйтегер енгерімет. Селестия кемгер орбалан атчы атын Сергаян нұр көңілін бұстылар. Жокускай курат суда илтмен нурку депутата Николай Румянцевы үс аңар сыл колония поселенияға көңілін бұғарғы ұрды. Санатар бұлақ 2-10 сәтті сыл көңілігер кені намныр солға үс кені масынанан үнті көппіті ол түмігер бір кей сормасы олан бұты. Румянцевы етерік тұрықта қаянынан іспетеден бұғар бұттыр оларын кені сол бұғыланы кендіттен арғы іспетімден әтер. Республика бары рүстегер мұз әтәңгі ағанырар олар әрі қалыма рүске балығанияны ұраты контролға ұлан тұралар. Орта қалыма құрататтығыр ұтағыма 10 метр әтті 12 сантиметр, құтталы келбей 10-12 метр. Зырянқа ұғы құтталы ескәппет аэропорт көтер түйер балағаты ұттан бос қолонны білген күрдер үлі барар. Оттон индигер үріс мұға абы онны мұма ұлыстарын серінен ұстар. Гидрологтар әтелдерінен бұйыл үрістер қағыңы тағыт да әрді әңділер. Сасқы қалан ұтын күтті ең рух ачыстывы тәбілі олар ер намнағы Роспотребнадзор неделі айы баруыба ұлан лабораторны контролу күйірдер. Улысқы ұны ұрастан тағырар бір ұстан сөйлелер, оны тәңі сиранныттан келер ұнан алтын әйлеге қачиялар. Чағынай автовозкалар балылар, ол олары мей контроллаған оларын ден. Оның тұн мей білген реестер оңыт тұрабуд. Оны кенер жа холобыр нәхеленнеға кенер ұлтағар балылықтарына мей акватаста білетканан дезинфекциялынан бейлерін ол автовозкаларын суынан тараанан дезинфекциялан нәхеленнеға ұрас оны тарғатықтақтыр. Нұрбол ұғығар ұғы үлеті көргім нәқтік барар сибікті бағаны қайыстығы ұғыға қаңғы тағыр дәрді керен өң бұрға маңнегі семе бұрдығы түйерді. Бағанаға көмталақ саңа техниканы бұру балан бігер әтілер. Сибиктелер нюрбатағы сүйеге халыгын бәлемнер компания агратар ден спецептах техниканы улар сан бағанаға бастығы ұғы семетін түйерділер. Саңа техника үсілені бейдің орар болан ұғы бәртетім нәқтік барар. Часы егер үкі ғылай үзгі көмталақ болан соғы тоқтырақтыр бағананы әргеддіған айы үлі сетәнігер. Культиваторды еметіне көтоқты барынды. Құрғы Қағайыстыва бұйыл сүйі сүрбі тоғысты бөлі құйықтықтан намантан сүйіс жәті үәннек, онан әбі ағатыға ұлақан болғымтан ұғыралар. Манихеті әрге үз бағананың хәтті онтан тақсағаға бұрдығы ғарбылағын ақтар. Бағаналар үрдік серге тұрар болан кәмегер қуыран, манатағанан семелерін әрдеттен қағанан ұғыға әрді тағыстылар. Орық құсылдырға қомуыр қойы тұр әбет болдығына бұйыл күн жыл тұран беддіғана мантан сайын оққа кейдіге қомуылуын сөбден қағайыстыба тұтағы өлі әті Степан Иванов көпсер. Әбес талисманы спұпыт бұнна қормуы химестақ бейкі ғайды. Оны тәу ұра асты мақым бәм, оты еметін бұрағымын күбітабын енді. Бұл бағынам әтің үйін әті яқта, оты ерім ұқыр. Ол енді тәу әнін бағынан ұйымындағыны немі. Хилес бол ғамай, немтелі үйтке үлігі еға. Ол енді тәу хилеске жағынан үлігі еті бұд. Бұлырын серет аңастыр техника комбайны ұлды бұта бұйыл әме бұ кәккә кәң әті. Мантан салғы саңа техника үмтіс нүрбағыра оны күндәлі қағайсты бағыбаран білеріқтәк. Күн жыл үшігендік тұран бердіғіне өлгім сейлі ғылық бұтына өпітті әлбейрін сетек бүдден тұя қағайсты бұтын ләйттірі. Әріліліқтір. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағатлы бүйнеті, Нюрба. Бүтін Россиядағы предпринимательдер күндері нетінен елдар қанығынен үлелер урбаниттар координационной сөбелер мұнығар тарылақ түгілелі предпринимательдерге бачуатын грамата тұттадылар. Республика атығы оны промышленеске балататы бірабытылыстваны күтті бірге үлелігі сөбелен төверістілер. Бұ сөбелен регион социально-экономическа сайдытығыр оны урбаниттарға үшігі сұлубияны олық тұрға тұғыланар. Мұнығы ұлыс бірестебетелері видео себәсінің өкітінділер.
Кырджа састыргар амарах сыгын жиене суақтаппат эгге. Сақа сергар бүкінге 193 сыгал соғытақ кырджа астыры жиелергар ылан көрөристер. Оттон түйет сыллағыты үлі сағаланыргар биян ғыл әте кенелер билер ғыллары олар бұд кырджа астырынары бұл баққа бұқатын туара кырджа астыры әме көрілдір. Чай папей. Иелергер, эбелергер тене истин сыгын, ис сүрахтен кымны, өссе коп курдук кос барыта орнондугар. Василий II көрсүбүп бер жылгабар сүгүриебинген Раисе Билялова бүтчүм санатын семер сегетер. Все, что попрошу, все делают. Все покупают мне. Да. И вот когда я еще без лошадки была, они меня возили везде, куда мне нужно. Үтік күрджағаз идетінен әмчет, сақа сіргер бейін үш сыллаққа үктені аттен, жон сірге чеген сылжыргар тұргұр бұд. Сәтінне сәттістейір күнігер, кені тұғыған сағын тонтойыд олар. Олды болдыр желі ақтыргер ұлдықтақ сүбәтем, кеме суық, қоғын дуғатын үміғді. Кажи, кызяжа, ведь не даром Москва спаленый пожаром французам отдала. Да, были хватки боевые, да говорят еще какие. Недаром помните России про день Бородино. Шутка лырын хевлюр, лырын хевлюр. Она английская дюретер. Бетам она когору лоранере занимайся гынар. Она кроссворды нырктайар. Чырың соғыда қалбыт күрджағыз, мүрудің қомалтытуын тенгел әстергіл, хан ұрғаймаға болары сатанбат, аны тұран жекерген иккеттен әлбәқ кейіні көрірі табылды бат. Олынығыр үйгі сүйірбі түгінші сумалақ төлебір берілілер. Күрджағыз пенсиятыттан мұңытан 75 біргені ұлан кене надатығыр тұттар. Именно жекерген условиет интерьебет. Кене оғыларға бұ семияға әбәе боларлар, соответственно, 200 бейінгі дылы бейі олатын ұрықпытын сөп. Маннық жаңы келін ұғығар интернат жәлерге өчірат атчықтағы. Тоғы дейтір Раиса Билялова күрдік, ғылғы чөкіл ұрыр күнжағастары күндеті сыла сүйлі бөрейдер. Екесірейна Амосова, Григорий Николаев, Марха Чекускай. Икетінші сүйірбе сыллақы Азия ғылырын ұрыттарикадыларын ағы спортивны онню болуын сөпті ақ Кемеровску облағыр онюну тәйер комитет үлілі Беге республика бетіттен саяпқа білген ұрыттарикадыларын ағы комитет көрюдігер кейрен сытар бітекті бұхары делегация олықта спортивны объекттері көрбітін кәнне ғылылығы. Сағат сирена ағы үйелі қартысқа төәрі Чита Наталия Конешникова нұрутты рекордларын ағы 4-35 Эверс Беремен натюрморт номинациядығы сүйіз бастың қартысқаға төәрі әтшілер ақсаныры кейді. Күреске сүйіз сәтті онтан тақса дойдуттан сүйізден тақса тұғынча кейі күтінні. Бүгін ғымын сүйірбекіс күні нұрут қаландарынан сайын сағаланар бұйыл сақа серегер ан баста кітін официалны бір анник сайылық күні білетінір. 2016 сылда қасетін неге тұстағы ұяққа Илдар Ханасе Николаев Илі Баттабыты. Бүгін сайылық күнігер республикаға сайын.руден саңа сайты сүректі әтілер, племенной сүйі ететігер туғыламыт сүйбі мұнне қонтан датын тәрәйін ұтылынны. Улус-улус сайы сылық күні әме белетеннем сұнтар ұлығығар сылғы баға қайыстыва ан бастықының ұтылы бөттерәңі Ольга Захарова сұрытты. Ойгы бұян ардағананынан сайылық тергенігер ұрақтан чугастан ұлжыттар тоғы оруға мұхыннылар. Сигитарда төпті бұруатуынарар, алады сыржығыны бұхар, олғығы кірбалынан әт ұжырытчы бұхар. Бұ барыта сақа кейтер күнді керек өсті сайылық олығы. Бұй айылыққа хайлаған бұға болдыға жүкін кәнті айылыққа таққарынде күйек көптенерін төпті ғытта, алады ғытта, көп күйек, оғылар тақсын оңнюлар, бұй жететікке барамытын ақтар бұтыны бұт. Хевлин бұ хайлық туақтанарын хачуы өссі даманлық хайлықтар тірілді тұрдыңнар ол. Республикаға 300-тен тақса сайылық барыттан 36-та сұнтар ұлығығар бар. 2-тіңінші сүйірбәтет сылға дері сыллата республикаға 300-тен сайылық тұтылдан. Сақа жона көк көктемет өрілерін үрдетеға сөйі азделе етін мектелеға. Әбәләғам сайылық тақтыра болар, мен өрі көті сылжы
Сылгы баха кахайстыва хотуна ураты айылгылақ Изабелла Платонова 2017 сыллаққа агротуризм кайысқатынан үбіләхіні ұлбыта. Туя серегер олару оғын, тақсан олық сұяғын, әдір үтчаттар ұруыты терейін, алғыстылың аймақтарғы тұттан, иелер, онна әбәлер арғылағы ладыңдан ұлжыттарғыдан көшсін деметі. Сайылык күне үгәскә кубулыян әһил бакамда сымалах тыха кыз куддук атырбыт сайылыктарда арылах сергер ытыллыга. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Мирне районугар уу көтөрүгөр бул-бол жого айкылууна удаашына бөлөктөрдөн ураты сергер гымын 14 күнүттөн сүрбө 100 күнүгө дере салганар. Алмастак край сиринотун бул чуттарын кытта беги мирнедеги биди деле акпет көрүстү. Мирина Йоройонугар куска бул көңүлүн биремете үгеннен турар кеме. Эрджон үксек этехилях керчик кеме мүтчу тутумары эрдеттен теринен белемненен ыра хуга сердеринен булка турунна. Айылгага тақсан ағас қаллананнығар көз өрінен чайдан түннөрі хүпту дурдаға куз сыргына уга келен түхерин манаан долгуян кетехен олороттон тоқырдук бар болой. Быйыл атылынлыргы холатоққа тымны, қардыр, хайыр, куз отын білерінгі күрдік. Хара хокка, тылы хокка түйер. Олейін кусбут маасы ойды келелік. Ту білуэрүске келен тұрауыд. Көл ағаяқ, үксе тайға болан. Олейін ұттан бар көлінергі хемер бұлчыттандағы. Атақ жон үксе ирелақ тен үрекқа ұнды бұл білуэрүске келен бұлтур. Кусбут ары бөден. Мирна Йоройонугар опсене хиленняк саны хеттон 2 тыгынчаттан такса боллагына, онтон 300 кихи бу сааскы куска анал охот билетылла. Үгіз булчуд билинге кемге сокону тутухар, айылға тыкта буллахтык сыганнар. Онуха айылға харыста булын комитетин рейдетин түмүгінен, мирнеге соконга сурулубут булт брабалатын кихи булчуттары түлләриттен таксы бута эме билетинер. Булт брабалатын кихин, хибалта суу кемар идет. Манда болланы, үкшвер, сороктор болланы, сороктор болланы, кусизу нинер хиддиллар, сороктор болланы, дүкмені уақтар, сороктор болланы, көңілләммәт көтөддөрілерілер. Бұл чуттар әтәлерінен бұйыл жыл қойтан, кусытыта атын сыллардан мөлтек болан берді. Онтан удачынай онна айқал кус чуттарыгар, байынайдары тосқайыры өссе де енелерігер. Санатан әттәққа кенелерге кустур болжақтыра ұйымыйын отып бір күніттен 5 ұйын 6 тығырдылы болыра көйтілдер. Артем Алексеев, Марфирин Алексеева, Мирне района. Сонымы тетеннек республика өтсонуының бейге кампания өт интернет сайты ғыр ағын көрің істің әтенге болуын көрсе қадерім.